Halo semuanya, bertemu lagi bersama kami di Lister Brutu Channel. Kali ini kita akan belajar tentang kamus bahasa Pak dimulai dari kata dasar B. Babah, mulut. Babo, atas. Bagahken, kasih tahu. Baga, cantik. Bagian dari, sekarang. Bahing, jahe. Bain, bikin. Baju, baka, sumpit. Bako, sifat. Baku, samaku. Bakune, bagaimana. Balang, belalang. Balung, batas. Balging, nihil. Balgut, tekor. Bali, pulang. Balkih, rusa. Bamu, samamu. Bana, sama dia. Banggal, telanjang. Bangke, bangkai. Bangku, samaku. Bangku, kursi. Banta, sama kita. Bantal, bantal. Bara, bahu. Barcihen, bersin. Baremben, besok. Bari, kemarin. Baroh, bisul. Basa, anugerah. Batu, batu. Batuken, batu. Bayo, ipar. Bea, kaya. Begu, hantu. Belagen, tikar. Belgahen, besaran. Belgang, rebus atau masak. Beli, biarkan. Belte, perut. Benang, benang. Bendut, telan. Bengap, heran. Benih, bibit. Bene, bilang. Bentir, lempar. Beras, beras. Bere, beri. Bere, beri. Berju, baik. Berngem, terekam. Berngin, malam. Beru, putri. Besi, besi. Becut, cemberut. Biahat, harimau. Bibir, bibir. Biding, tepi. Biji, biji. Bilik, kamar. Binangun, binangun, tiang. Bintoha, pelangi. Bintudar, tupai. Bitis, betis. Bodat, monyet. Bogoh, air tajin. Boi, bisa. Bokah, besar. Bolet, sepenuhnya. Bonari, sore hari. Sekian video kami kali ini. Jangan lupa like, komen, subscribe. Dan jangan lupa nyalakan loncengnya. Juan jua, juan jua, juan jua, oang.